«Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Нарушение. Тәртип боҙоу, Нарушение на выборах. һайлау тәртибен боҙоу, Нарушение на выборах. һайлау тәртибен боҙоу. Глава ЦИК республики признал, что на выборах в Госдуму были нарушения. Республиканың үҙәк һайлау комиссияһы башлығы Дәүләт Думаһына һайлау тәртибе боҙолғанын таныны. Глава ЦИК республики признал, что на выборах в Госдуму были нарушения. Республиканың үҙәк һайлау комиссияһы башлығы Дәүләт Думаһына һайлау тәртибе боҙолғанын таныны. «Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».